meurt, aussitôt que le ciel se voile, et que le soir, brun tisserand, se met à machiner sa toile, dans le mystère qui reprend. Je soumets l'homme à mon caprice, et, reine de l'ubiquité, je le convulse et le hérisse par mon invisibilité. Si le sommeil clôt sa paupière, j'ordonne au cauchemar malsain d'aller s'accroupir sur son sein comme un crapaud sur une pierre. Je vais par son corridor froid, à son palier je me transporte, et soudain, comme avec un doigt, je fais toc, toc, toc à sa porte. Sur sa table, ainsi qu'un hibou, se perche une tête coupée, ayant le sourire du fou et le regard de la poupée. Il voit venir à pas rampant une dame au teint mortuaire, dont les cheveux sont des serpents et dont la robe est un suaire. Puis j'éteins sa lampe et j'assieds au bord de son lit qui se creuse, une forme cadavéreuse qui lui chatouille les deux pieds. Dans le marais plein de rancune, qui poisse et traverse ses bas, ils s'entendent appeler très bas, par plusieurs voix qui n'en font qu'une. Ils trouvent un mort en faction, qui tourne sa prunelle mate, et meut sa putréfaction, avec un ressort de tomate. Je montre à ses yeux consternés, des feux dans les maisons désertes, et dans les parcs abandonnés, des parterres de roses vertes. Il aperçoit en frémissant, entre les farfadets qui flottent, des lavandières qui sanglotent, au bord d'une eau couleur de sang. Et la vieille croix des calvaires, de loin le hèle et le maudit, en repliant ses bras sévères, qu'elle dresse et qu'elle brandit. Au milieu d'une plaine aride, sur une route à l'abandon, il voit un grand cheval sans bride qui dit « Monte donc, monte donc ». Et seul dans les châtaigneraies, il entend le rire ligneux que les champignons vénéneux mêlent au râle des orfraies. Par les nuits d'orage où l'OTAN tord sa voix qui siffle et qui grince, je vais emprunter à Satan les ténèbres dont il est prince. Et l'homme en cette obscurité tourbillonne comme un atome et devient une cécité qui se cogne contre un fantôme. Dans un vertige où rien ne lui, il se précipite et s'enfourne, et jamais il ne se retourne, car il me sait derrière lui. Car, à son oreille coûteuse, je donne, en talonnant ses pas, sa sensation chuchoteuse, de la bouche que je n'ai pas. Par moi la norme est abolie, et j'applique en toute saison, sur la face de la raison, le domino de la folie. L'impossible étant mon sujet, je pétris l'espace et le nombre, je sais vaporiser l'objet, et je sais corporiser l'ombre. J'intervertis l'aube et le soir, la paroi, le sol et la voûte, et le péché tient l'ostensoir pour la dévote que j'envoûte. Je fais un vieux du nourrisson, et je mets le regard qui tue, la voix, le geste et le frisson, dans le portrait et la statue. Je dénature tous les bruits, je déprave toutes les formes, et je métamorphose en puits les montagnes les plus énormes. Je brûle le temps et le lieu, sous ma volonté fantastique, le sommet devient le milieu, et la mesure est élastique. J'immobilise les torrents, je durcis l'eau, je fonds les marbres, je déracine les arbres pour en faire des jouets ferrants. Je mets dans le vol des chouettes, des ailes de mauvais esprits, de l'horreur dans les silhouettes et du sarcasme dans les cris. Je comprime ce qui s'élance, j'égare l'heure et le chemin. Je condamne aux brumes la bouche close du silence. Avec les zigzags de l'éclair, j'écris sur le manoir qui tombe, les horoscopes de la tombe. du purgatoire et de l'enfer. Je chevauche le catafalque. Dans les cimetières mouvants, je rends au nombre des vivants tous ceux que la mort en défalque. Et par les carrefours chagrins, dans les brandes et les tourbières, je fais marcher de longues bières comme un troupeau de pèlerins. Mais le jour, je suis engourdi, je me repose et je m'endors entre ma sœur la maladie et mon compère le remords.